We also do favors. We do favors. But you have to know that you will live. You will live for the rest of your life here, knowing that wena sakwenzela i-favor. Whenever you are trying to talk, we'll say, "Hey, hey, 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 don't talk too much wena." Funeka uyazi into yoba ngaba sakwenzela i-favor apha. Then uqale uqoshele umsila, uthule, uthi cwaka, yonke ethethwayo salute. Then kuthiwe ngu-salute, salute nangempela. Uba kuthiwa mabafe, nangempela mabafe. Uba kuthiwa mabaxolelwe, nangempela mabaxolelwe. In everything wena uyasekela, ulisekela. So afunekanga enomborweni ufuna uba ngumntu onjalo. Nathi asibafuni abantu abanjalo because sifuna umkhosi oqinileyo, but abantu abanjeyana xa sibayeka can form the camp within the camp. So naleyo into siyijongile, ndiyijongile as an inspector, yabo, ukuyeka abantu phaa because of you are not seeing i-qualities ezithile, then ubayeke, and then those people, the number became big, mhlawumbi those people became 30, and then they form the camp within the camp. So ingayingozi loo nto kakhulu. So you have to break that as a leader. So si lubo bomi endiphilileyo obuya edanyana. Makusondela boma 2014, 2013, ngise-George, suke eSenalpans. So ndihambile iRhini, ndihambile iWest Bank, ndihambile iMdantsane, ndihambile iSenalpans, ndihambile iGeorge, Western Cape, ndihambile iMiddelburg, ndihambile iBurgersdorp, ndihambile iSade, Whittlesea. So ngifika eGeorge, suke Senalpans, fika eGeorge, bese ngi-attend enye i-competition, i-National Funda Mzansi eGeorge. Ndandiyi-youth lead eGeorge, etrongweni ndikhona, enomborweni ndikhona kwii-programs ezithile, but most of my time ndisenomborweni. Ndizoqala ukuziqokelela, like ndibe focused gqithi kwii-programs zokugoduka 2014. Ndisuke eGeorge, ndivele u-reviewa incwadi ethi I Remember the Day I Turned 17, ibhaya nguKhayelihle Mzobe waseDurban. When ndifunda le ncwadi, ndafumanisa ukuthi ele ncwadi ithetha ngam. All these things le chap ezenzileyo ithetha ngam. So yandithatsha laa ncwadi, yabo, ndakhona ukucinga ngokubhala ngestori sam. Eli bali libhalwa nguKhayelihle Mzobo, but akathethi ngaye, uthetha nge-outie yaseDurban, but utshintsha igama. So ndacinga ke mna ke, eyi, if omnye umntu angabhala ngam then atshintshe igama, then xa ndisifunda ndifunda isitori sam apha. Then ndaqonda mandibhale isitori sam. Ndabhala incwadi ethi My Rebellious Road to Prison. Then I talk about all those things bendikubalisela ngazo. Ndabhala incwadi yesibini ethi Into Longayiqhuli, Jail Is No Joke, whereby I'm telling all these things I'm telling you kulaa ncwadi. Then it's volume one. Then there's a volume two othetha my positive contribution. I joined politics in prison. I was elected as the secretary of Prisoners Management Committee, selected by the masses of inmates, 28, 26 non-gangsters. I was elected by them.